Tete nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wounamambova Alex Johannes. Nena apa onda ike tu twikile netukulwa letu etitatu okudja mokambo oko Exulilo laShimbungu shaMutoko. Hano exulilo laShimbungu shaMutoko. Natu ye netukulwa letu etitatu. Manga elenga Shifidi shomukekete leke lilongekida okuya oku kuna Shimbungu, ko okunya keumbo laMutoko olwoodi pokati kaShiviya naPeinge ola hovela nokuli. Hano eshi Shiviya a fikama okwa kokolola ekumbwati laye lomwoolo ndee ta fikama a taalela Peinge. Odalo okwali tai kakameke omilungu hano tai holola lela kutya oya kanifa lela ombili. Shivi okwa kala e likwete komulungu hano ita makuka nande osho ngaho oshitya shimwe nokonima okwa lumata omulungu waye wopedu ndele ta nyamukula Peinge ta ti, Ame hame mutoko ou mutu ho denge ngeenge nani oho mu denge. Oto popi naShiviya shaMbwalu ngeenge ku shiinge. Ohandi ku teyaulile oikumbwati ei filufilu. Shaalongo nde ku hangele meumbo loye ngeno ove oto teya oshikumbwati shange. Ino pwilila tuu mboli. Poinge, Peinge ta nyamukula ta ti, Ito ula nge nda pwilila nda fa nda tekulwa pepata apa wa tekulwa. Shikwao nghi na fiku ndi dengwe koshilumi shi shi fingile mbidi kekatana she ku fa shiima ove. Shiima ove mbela owa fya nondjala omunhu wa fa ashike ho li oikoko. Ame o, manga peinge noshitya shimwe ine shi mana oku shi tumbula eshivi okwa tanauka nokuli. Omunyeumbo okwali e udite oudjuu unene tuu eshi ta tukwa nanakutala. Odala efimbo eli inai popya sha ndele oya yelufa ashike odibo yayo ndee tai i heke peinge mongolo yokooko ye peinge ekatana laye olili medu. Eshi ngeno eke lihakana eli toole po yo odibo imwe natango otai fiki mokapando ndele nopedu apa omukulukadi ina tya po vali nokuli. Omwalikadi okwali ta kuu mokule onghene Nashivi ina twikila vali oku mu denga ashike eshi ta i okwa fiya ngaho e mu yeka ekumbwati limwe la nana lomombuda olo omunhu to halu utye pamwe oli na hano oli na eshi la teya mo nande oukuli shaashi okwali la topa unene. Peenga a dengelwa meumbo laye ngeno mutu omutoko opo a li ngeno ehafo laye itali yelekwa nasha. Konima eshi Shiviya va ya, Peenga okwa hovela te lipopile ye te lififida ile ote lipweda wali a finda kepata laye. Ee, okwa li ashike la twa medu, ye te lipopile ta ti, Oshili mutoko nye nee li haame ta dengifa kenhu laye, e li tuma nee li uye li dipae nge. Mbela eima lemupombolume ngoo ndele nonghenda ile onge yokudenga omukulukadi olo lihe na? Uh, oshili nde lietela. Mbela nokweenda itandi ku dulu vali? Peinge okwa ingida okamona diva, shaashi ko oka hangwa ka faduka po eshi ka uda eedibo tadi topa. Hano ta ingida ta ti, Handi ti mwedi haka, inda u ka tulile nge po omeva kepata oko, ame ndi uye ndi litumbe. Osho Peinge a lombwela okamona ngaho nokutwikila te lipopile ta ti, Meme, oshili ohandi luluma unene neenghono. Eshamane kali na ashike nande onghenda, ile li ningile ngaho nande okomongula. Uh, handa dimbwa kutya omunhu handi dulu okudenga omutoko ashike ou wange, shaashi oye ndi kwete. Kakwa li ndi na okupalamana nenyeumbo eli, ashike mutoko oku na okuya kutumbange ashike nongeenge nda veluka, handi mu denge naana nawa, opo a dje po iha tumine nge vali ovadipai. Okwa fa a lunduka mboli, oku na okuya oku shi tonga osho. Eshi osho shimwe ondi na nasho okuya oku shi dipaya ashike itandi shi efa. Nghine shili otashi vake mo nomona wange nokuli meumbo. Manga Penge te lififida a finda kepata laye ye kunya Mutoko ota pula ashike komesho. Hano ta shiike ile ota tete ekondo lodidi yaye shaashi okwe likanifa eshi omwiidi wa ninga muhapu. Eshi tuu ngaho odala ya enda ko okanano kashona hano okamuka kena mutu ngaho komana taa dulu ngaho kwali Hano ngaho omana taa dulu okuvalulwa, yo odala oya mbaduka mekango limwe lakula olo kwali li na exwati lela loovene, hano omwiidi mule wa xuulila mutoko moshiya. Ondjaya okwali ya ngwangwana unene mokumbadukila mekango eli shaashi okwa hangwa e li shi nale. Eshi nokuli va putuka kekango eli, ova kala ngaho hava keelelwa ko kovakulunhu. Uh, hamba onda enda lela Ekango eli olo naana ekango laKatilawela kutya nda enda mboli oshinano, ashike ondi wete kutya eengobe mekango omu itadi dimwa. Ano omo ashike di na okukala omo, tadi duda eedila do. Handi uya ashike ekango eli ndi li ende kombinga ei, ame ndi li tete nawa. Osho omunyeumbo mutoko e lipopila ngaho nokuhovela okweenda nokuli. Ekango eli kakwa li li na oixwa ihapu, nokuli okwali ashike tamu monika omiti domano odo da ninga omangade. Moo natango okwali tamu monika ngaho omiti deemwoonde odo di li mo ngaho omalomaloma. Mutoko ngaho eshi a enda ko oshinano, hano ekango eli lili ombinga youshilo, ye okwe litwa nokuli meenghoshwena dafa omafiya odo a hanga da kondeka exuli. Kutya mbela exuli eli olashike kapuna ou kwali ta dulu okulifatulula. Eenghoshwena edi okwali da paluka lela notadi ulike lela hadi nangala nekuta naashi da mona Mutoko ngaa kakwali da kukuma ile shike ndele do okwali ashike nokuli da hovela okumwoonena doo tadi xwinuna ngaho exuli lado. Odala eshi ya tala eefitukuti edi yo oya hovela okuwa eeshashi nokuli. Hano okwali eshi kutya poima apa nena opuna okukala oixuna yoovene, hano ngeenge apa okwa hangwa po kuina yado ile ngaho ei yondume shaashi itadi kala unene kokule noinimona yavatu. Mutoko okwe uya po nediladilo la endelela, hano opo ashike a shune shamunimanima, opo ashike ende shamunimanima hano, ye a keelele oifitukuti ei iha ninge ewelelo yo i dikuye kooina. Omunyeumbo okwa hovela okulipopila ta ti, Meme, eshi mbela onyali inghoshi ili apa, doo mbela eenghoshwena oda ama peni? Ondi shi kutya opo ashike di li popepi opo. Handi uya ndi ye oshingadi kashona nakashona, ame ndi ka hondame mbela nande omoshamunimanima mwinya. Odala nande kwa li tai popi oinima tai ngwangwaneke ngaa, yo okwa li ashike i udite nawa, hano nokuli ya hovela okweenda shamunimanima tai ende ya finda mengade limwe lakula kwa li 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 popepi nafimanekwa. Okwa tiwa tuu mbada oshiponga. Shauda omunyeumbo ta ti, Meme, eshi mbela onyali inghoshi i li apa, doo mbela eenghoshwena oda ama peni? Ondi shi kutya opo ashike di li lwopopepi opo. Handi uya ndi ye oshingadi kashona nakashona, ame ndi ka hondame mbela nande omoshamunimanima mwi? Osho ngaho omufimanekwa. Natu twikile. Omunyeumbo okwa li ashike a valula ounghoshena ndele nokukeuka konima yaye ile momunghulo kakwa li te ku dulu. Natango ote lipopile ta ti, Onawa nee eshi exuli la pwila mokulya eenghoshwena. Apa di ka weelela do di papuduke po, ame etauluko onde li ngade nale nokuli. Nditeko tuu omufimanekwa taku ti, Onawa nee eshi exuli la pwila mokulya eenghoshwena, apa di ka weelela, do edi papuduke mo, ame etauluko onde li ngade nale nokuli. Odala ngaho otai shuna nee konima, hano tai ende shamunimanima. Shimbungu vo ove uya ngaho ve li xee momadi, naashi navo va kambaduka ove li ashike nale mekango omu. Eshi naye a fika nawa mekango omu, ye oku wete nokuli xe eshi ta ende shamunimanima a finda lwokengade limwe. Shimbungu okwa li a kumwa mokumona xe ta ende shamunimanima, eshi okwa li lela she mu etela omalipulo mahapu oo omadjuu, osheshi ashike kutya koima okwa li nee pwa fa pu na omwiidi mule kanini, onghene ina dula okumona eshi shi wetike kuxe. Mbela tate okwa mona po shike pomwiidi opo? Oshinima shawakemba ile ohaimbi doitelaana? Shimbungu osho e lipula manga, ye ta tale nawa nomesho taa konenene oku taku di xe naaku a finda. Mokutala ngaho nawa kengadu oku kwa li kwa finda xe, Shimbungu okwa li a didilika kutya oku na onghoshi imwe ya kula neenghono yonghadi, oyo nokuli paife i li omutyonghempela opo ta i taalele nawa mutoko ou te lieta kuyo ye mwene. Shimbungu eshi a mona ngaa okwa lombwela okandenge Nduulyewe ta ti, Nduulyewe, onda hala u kale ofika apa, ndele ino linyenga nande. Shaa ndele to linyenge ngaho omwenyo woye ku u na vali, shikwao oto kala u kwetele nge. Oto kala u kwetele nge oikuti yange ei i li ine, ndele ino i kanifa po nande shimwe. Ohandi ku ile po apa paife. Shimbungu eshi a lekela okandenge ngaho, okwa kwata nawa owaye ou wanamunghongo, ndele ta endelele a finda lwokombinga oku kwaama xe e na outa waye noshikuti shimwe shomunghongo. Omumati okwa li a nyengwa kwaashi e na okuninga po opo a dule a vatele xe ile e mu londwele kutya oku a finda oku na onghoshi. Shikwao, Shimbungu okwa li e wete kutya mutu xe oku ta di oko mutu ku na okukala kwaama oshifitukuti shimwe, sho eshi mutu osho tashi mu endifa oshamunimanima ngaho. Hano Shimbungu okwa li e wete kutya ngeenge okwa ifana xe, nena ota te mu ngwangwaneke ashike ndele ta lika po. Shikwao noho nashinime taudu eweelelo nena okuna ashike okulwanganya. Shimbungu okwa tokola lumwe ndele ta endelele a finda ombinga yokoutokelo nhumbi. Hano ta ende ngaho e limbetapo nawa eli koshi yomwiidi afa okadila ngube fiyo onghoshi ei ya enda konima ndele teuya eiame kombinga yokonghumbi hano eili lela nawa kombinga yolumosho vatula engade pokati. Shinima ou kakwali a didilika sha kombinga yaShimbungu hano naye omesho okwali ashike a yukifa kumutoko opuwo. Yoo natango nomhepo okwali taipepe okudja moushilo yafinda moutokelo onghene olufimbo ile edimba laShimbungu opo ngaho liudikiwe konghoshi okwali shinini lela hano shinini lela lela. Shimbungu takala nawa ndele takongo omhito yaye iwa yokuxupila nokukulikamo nokuli oshikuti shaye shomuhongo mofipa. Manga nee apanga oshipepeti ngaho onawa nee itandi i efa oina ashike okutambula omundilo osho Shimbungu elipopila. Eshi ngaho kuna okanano kanini hano mutoko ye akale ngeno ahanga engade eli yo eli omakaadi nayo oyemu ponokela nokuli ngeno. Efitukuti eli olanuka olanukako hano lanuka nokuli lo likwate ngeno mutoko. Eshi ashike ngeno lanuka yee Shimbungu mofipa okwali mongoonyela. Oshikuti shomulumenhu ou okwali lela sha kwata nawa hano shaya sha yukilila pokati keemhati ndele mepunga osha endamo ashike sha finda momutima noku noku hano shanukamo sha yukila komutima nokudakaula omifipa adishe dohonde ndele tashi pitimo. Mutoko okwa hangwa ashike a pwila mokushuna monima naashi a ka uda omuulilo ashike wonghoshi tai ulu mekofi laye eshi nale tai tula omulungu wayo medu. Mutoko okwali a haluka neenghono nokakwali eshi ngeenge onghoshi ei oya fya hano odala okwali ashike i wete kutya mutu opo ya hala okumukwata. Omunyeumbo okwa ingida mokule tati meme ei vakwetu hailikapo. Odala eshi taipopi nga outa wayo oyeu ekelashi nokuli ndele taili onghaku oshimati shapama opo ike lihakane komuti umwe womwoonde oo kwali una lela omakiya oixuna ashike odala kakwali yawete. Omunyeumbo okwe uya ngaho ndele ta londo nokuhovela okulipweda afinda pombada. Mepakumo ashike leisho yo odala oili nale pokati keemanga dimwe odo kwali dili hano dili lela pombada. Heeno, omwenyo shili ihau tulwa pokakangwa. Onghene omunyeumbo ou naye oko a kala a nyonyomana komuti oko yee ta pushu nolutu alishe ndele omeva otaa kunguluka ashike nokuli ashikula oitai aishe yomuti woo okwa yuka nopedu nokuli. Oshili oshaenda oshili shaendele ongobe oyo ya penduka ndele yaya nena oshili onghoshi yange otai ka kala ashike otai kala ashike itandi otai kala ashike itandi i shikula vali. Omufimanekwa takuti oshili shaandele ongobe oyo ya penduka ndele yaya nena oshili onghoshi yange otai kala ashike itandi i shikula vali. Samana onghoshi nongobe ya paife okwiingwangwaneka. Hanga ndafya lela omwenyo wokomwiidi nonghoshi mani filufilu. Shimbungu yee eshi a mona xe ta shopoka ngaha naye okwa djako e mu shikula manga ina fika momuti hano eshi ngaho ta ende a finda okuye mutoko okwa hangwa nale e mu mona. Omunyeumbo eshi a mona okanhu aka okwali ta dekweta oixuna yongaho unene tuu eshi a didilika kutya nani onghoshi kei wete vali. Omunyeumbo ou natango okwali e wete kutya mutu onghoshi ina okukala ya shendjela mokanhu aka. Voo navo eshi va putuka natango ova kala hava lombwelwa kutya kekango lakatilawela okuna oiluli yoovene oyo nokuli hai monika nomutenya utwa. Hano kekango oku ohaku kala eenghoshi edi hadi dana eeshapata. Odala okwali i wete kutya peemanga apa ili kapuna eameno onghene oya tokola opo ilonde natango ya finda pombada. Shimbungu okwe uya ngaho fiyo omekolo lomuti ou. Konima eshi afika okwa ingida xe tati tate oyo tuu ngaho ombili hano? Mutoko eshi auda ondaka yaye omwenyo waye okwali ashike tau yalala oixuna yongaho. Oiluli yaamumboli oyo shili ashike nokuli ame tashiula natate nokuli utya ndafya filufilu. Shomunyeumbo natango elipopila yee ta twikile ngaho nokulonda kwaye. Odala oya tokola kutya itai nyamukulako nande ewi limwe shapo nakumwiingida nemwiilepo ashike pombada. Mutoko ota londo ashike afinda pombada. Ndele mbela nomakiya kakwali nokuli tae mutu mbela ile pamwe ota tuwa ngaho ndele kena konasha wali. Fimanekwa. Etukulwa letu etitatu opo la xuulila po. Handi handi kupe etukulwa letu etine, okatendo kotete. Manga omunyeumbo mutoko ta pula ashike nakulonda noku ile nokulonda finda komesho ko kunya koshitunda shominyete, ohamba oya kanifa ombili lela. Hano eshi sha ningilwa omupiya waye umwe kushimbungu okwali lela momesho ayo nokakwali a panda nande nande eshi sha ningwapo. Onghene a tokola opo itumeko elenga eli shidilu loo lika hanaunepo ashike shimbungu. Ohamba osho ya ninga hano oya tuma elaka losheendelela opo elenga shidilu likale leuya komuti woihongi pamwe nomukonda walo. Eshi elenga lafika ofimbo oya hovela taiti onda hala waya paife ngaa pekango opo ndele to dipaele nge shimbungu paife nga. Sha we mu dipaa omutwe waye u tetako ndele to etele nge. Eshi una okukoneka osheshi ashike kutya inandi hala okumona mo oshipala shoye ile ndi ude omadi oye a lyata mo moshitunda omu ove uhe na omutwe oo. Ondelineekela otuli pamwe onghene inda paafa ngaa omutwe onde u teelela. Elenga mokuuda ngaa omutima walo owa hovela tau tenge manga nokwali la hangwa nokuli nokoupyu wombaadilila. Ino mona tuu omunhu a hangwa koshiluli? Omutwe waye owa hovela okudenga lwopokati komutwe hano tau twile okudja poluwewe penya. Elenga eli okwali la tila unene shaashi olishi kutya omutwe washimbungu kalina apa tali uya li uhange nande nali kale la nuka omundilo. Shikwao ombinga yashimbungu oina unene eenghono shaashi oko kwaama elenga shifidi shomukekete hano omulumenhu ou iha tila owela nande naukale tau te oumwili shifidi okuna ashike okuunyikifa. Fimanekwa. Ohakutiwa diwa ihadi ningi dile ashike fyeni opo nafye hatu xulile nena apa netukulwa letu etine okatendo kotete. Oshikando tashi uya ohatu twikile netukulwa letu etitano kutya etukulwa letu etine fye tuudeni ehokololo alishe nawa. Nghene omushamane mutoko eli pombada yomuti opo kutya voo nomuti otava longo naana ngahelipi. Ile nelenga nee eli tali tumwa kushimbungu. Shimbungu keshi noudano kefi okaana kedi nande munini. Osho nee osho omufimanekwa. Ohatu ti ouhala okambwa aka nanditye ouhala full audio book okambwa ke lo soft copy. Dengele ngaashi kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi omufimanekwa ashike nandi kulombwele tuu kutya kapena sha hard copy e-soft copy ove full audio book. Tangi.